da zamolim, znači, osobu koja ima dobar zagrljaj i u sebi puno ljubavi, nežne, dečije, uzvišene, na kraju ove pesme da me zagrli, da mogu nešto da zaboravim. Pesma se zove Zaboravim. Ako me sretneš u gradovima stranim, po kojima se muvam u poslednje vrijeme, sretni me kao da me srećeš prvi put, nismo li se mi već negdje vidjeli, kaži i zaboravi. Zaboravi dane u kojima smo nekad zajedno i noći zaboravi. Gradove kojima smo mijenjali imena i ucrtali u karte samo nama dostupne. Onaj naš hlad pod maslinama, uvali mirnih voda, otok naš, ime broda pjesnika koji nas je tamo nosio. Zaboravi da si mi ikad rekla da me voliš i kako se nikad nećemo rastati. Treba zaboraviti naslove knjiga koje smo zajedno čitali, filmove koje smo gledali, Humphrey Bogarta i Casablancu, naročito zaboravi. Onaj naš poljubac na kiši s početka Tuškanca, za koji si znala reći, nikada neću zaboraviti. Molim te, zaboravi. Kada ti kažem da zaboraviš, kažem ti to zato što te volim, kažem ti to bez gorčine. Otvori oči ljubavi, našim gradom prošli su tenkovi, odneli su sve što smo bili, znali, imali i zato zaboravi. Pogledaj trešnje u tom vrtu, iznova cveta svakog proleća. Nasmeši se jutru koje dolazi, zagrli pelinu novog dana i zaboravi. Kasno je, Dragana, hoću reći, zreli smo ljudi, nismo više djeca i znam da nije lako i znam da možda i boli, ali molim te, zaboravi. Iako me sretneš u gradovima stranim, po kojima se muvam u posljednje vrijeme, sretni me, kao da me srećeš prvi put. Nismo li se mi već negdje vidjeli? Kaži i zaboravi.